بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вайна массанена ма харра, е вайна хӀанз хьахинна дӀабодаш болаш бола бутт гӀурбан бутт ба, Зулхьиджат бутт. ТӀаккха укх бетта чухь вай пайхамара ма аллара, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара белгалбаьккха бола беттаех бутт ба ер Рамазан бутти, Зулхьиджат бутти. ХӀана аьлча шийна чухь Ӏийданаш, Ӏийд ламазаш шийна чухь чудоагӀаш дола бетташ да аьнна. ДезагӀа долаш беттаех бетташ да уж. Укх бетта чухь Ӏийдан ди доагӀа, из Ӏийдан ди, гӀурба деш долаш дола ди, хӀанз доагӀаш дола кӀиран ди нийслу вай, Дала аьнна дале. ТӀаккха цул хьалха доагӀаш дола Ӏарафат ди шоатта ди да. ТӀаккха 6-лагӀа ноябрь гӀурбан ди да, 5-лагӀа ноябрь ер Ӏарафат ди нийслу вай. Цу дийнахьа гӀурба дарал дезагӀа долаш адамо Ӏамал хьайийтача аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу дийнахьа деш долаш дола, саго деш долаш дола гӀурба, цо из гӀурба дича, цо даь долаш дола гӀурбан урс хьакха бежан дале, устагӀа бале, хьайба, цу гӀурбан де мегаш долаш дола хьайба. Цо урс хьакха, из Ӏободаш болаш бола тӀадам, из лаьттан букъ тӀа Ӏокхачалехьа, Далла гарга езача метте кхоач аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу гӀурбан Ӏободаш бола тӀадам. Цудухьа кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа оаш гӀурбан дийна долаш дола хьайба, цун дегӀа мел яьлла йолаш йола маьже ший дегӀа ца йолаш, кхоана Дала ший къематдийнахьа духьал доаладергда из, аьннад, из хьайба. Цудухьа иштта оаш деш долаш дола гӀурба самукъа доалаш долаш, дог раьза долаш долаш, делаш. ТӀаккха кхоана шоатта дийнахьа доагӀаш дола Ӏарафат ди, вайна массанена ма харра, дийца ма дийцадий, укх хьалхаре 10 ди, укх Зулхьиджат, укх гӀурбан беттах хьалхара 10 ди кхабар деза да яхаш. ХӀаьта из Ӏарафат ди цу юкъера белгалдаьккха да пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу 10 денал додал доккхагӀа долаш. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «من صام يوم عرفة غفر الله له سنتين، سنة قبله وسنة خلفه», аьнна. Ӏарафат ди кхаьба волаш волча саго, цу сага Дала шин шера цо даь долаш дола зӀамагӀа дола къинош да уж, цу къиношта Дала гешт ду, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьалха цун е дӀадодаш дола шу е, тӀехьа тӀадоагӀаш дола шу е, шин шера цунгара даьнна долаш дола гӀалатлонашта Дала гешт ду цу сага. Дала ший къоабал долда вай Ӏибадат, Дала къоабал долда, дӀахо дӀа мел долаш дола вай кхаьба долаш дола мархаш Дала къоабал долда, Ӏарафат дийнахьа наха кхоабаргдолаш дола марха Дала къоабал долда. АллахӀа ший духьа де масса болча бусалба нахагара дӀаэцалда из. ГӀурба де аьттув боацаш волаш волча сага Дала тӀайоагӀача заман чухь гӀурба де Дала аьттув лолда. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.